Malo le galulue, talofa lava o se faaopoopoga foi lenei o a tatou tala fou mai Ausetalia. O le aso ua faamaonia mai ai e leoleo e toalua ni alii talavou tai 16 tausaga ua molia i le maliu o se alii fomai mai Melepone na maua atu ua maliu i fafo ane o lona fale a o taumafai atu e tuli le augaoi na osofaia lona fale i le vaiaso na tea nei. Fai mai lipoti o le aualii e toalua tai 16 tausaga na pue e leoleo i le aso ananafi ma faatalanoa i le mataupu lenei ma faia ai loa ma moliaga o le fasia o se tagata ma le gaoi. E le i mautū mai se aso e tutula'i ai le Faamasinoga o Tamaiti, a o le fomai e suafa ia Ash Gordon e aumau i Doncaster i Melepone, fai mai ia leoleo e talitonu na faamanualia ma maliu ai ina ua fesagai ma le augaoi lea na osofaia lona fale. Faamaise leoleo i si ona aiga ma uō ma le mau a le toatele o tagata o le alii fomai e iloa tele ma faalologia i le community. O le tama talavou lea na lipotia atu ananafi sa ia una'i se tama matua sa fagota i se faaitu o Vitoria, ua taua mai lipoti i le aso e tula'i mai le mataupu lenei, a o lo o tatala i tua mai se isi foi mataupu na aafia ai muamua, sa ia faaoolima ai foi se tinā i Hastings i le tausaga talu ai. O lipoti a le Nine News ua faamatala ai e le tinā lea lona faanoanoa ina ua vaaia lipoti i luga o le televise ma ia maitauina ai o le alii foi lea sa faaoolima ia te ia, a o lea foi ua toe solitulafono foi. O le molimau a le tinā lea na ia taua ai na o latou fesagai ma se kengi o talavou ina ua maea ona ia vaaia lo latou tusitusia o se pasi sa faapaka i nofoaga tuaoi. Faamatala e le tamaitai lea 35 tausaga na ia vaaia o faaleaga le kulupu lea vaega o le pasi ma kalone lapisi, ma ina ua ia fesiligia latou gaoioiga o lo o faia, o i nā tonu na osofaia ai loa o ia. E 2 masina talu ona tupu le mataupu lea i se tinā e pei ona taua, ia ae tulai mai loa ma le faaletonu lea i le tama matua lea i Mornington na una'i e le alii lea i le sami ae pue le video ma tuu i luga o le social media. Ua maea ona molia e leoleo le talavou lea i le uunaia o le tama matua ma le solia o aiaiga o le toe tatala i tua. Ua vaaia le tele o alofaaga ma faamaisega i luga o upega tafailagi mo se alii tusitala mai Peretania lea ua maliu a o faigaluega i le faasalalauina o lipoti o le Australian Open i Melepone. O le afiafi ananafi na faamaonia ai e lona aiga le maliu ma le faamatalaga e faapea sa matapogia ma maliu ai lava i le nofoaga na faia ai taaloga 59 tausaga o lona soifua. E toatele e le i talitonu ina ua maua faamatalaga i le maliu o Mike Dixon ma ua silia ma le 30 tausaga o faigaluega mo le UK Daily Mail. E le o taua i le lipoti se mafuaaga o lona maliu. O le aso e tulai ai le faamasinoga, se alii e 24 tausaga sa fai tuliga ma leoleo ma faatau tutū i le itu i Saute i Sisifo o Sini i le faaitu o Ingleburn i le taeao ananafi. Fetauaina e leoleo e le i tū ane le taavale ina ua latou taofi atu i Macquarie Fields, ae iu ina iloa ane ua lavea le taavale ma sola ese mai ai ma le alii lea ma leoleo. Taua i le ala taiva na agai tonu i totonu o se fale o se aiga ma ua fiu leoleo e faatonu e agai mai i fafo, ae ia faafefe ane o lo o i ai lana fana. Pe lata i le 5 i le afiafi ananafi faatoa siilima ane i leoleo ma ave ai loa i le ofisa o leoleo i Campbelltown ma faia ai loa ona moliaga. O le aso la e tulai ai le faamasinoga. Ma le tala mulimuli, masalo pe a ma le 20 ma ona tupu tausaga o se alii ua lipotia mai na toso ese mai mai le sami i le matafaga i Byron Bay i le taeao analeila ma ua maliu. Fai mai o le lua ai lea o faalavelave faapea ua tulai mai i totonu o le 24 itula i Niu Saumalese. O le isi faalavelave o se tamaitai foi e talitonuina sa honeymoon i Shelly Beach i Manly ma uma ai foi lona soifua i le aso ananafi. O le faalavelave la i le taeao analeila i Byron Bay, e faapea e toso ese mai se alii talavou lea mai le sami e le o manava ma le iloa foi se tagata, tusa lea po o le afa o le 7 i le taeao. Na valaau le au laveai ma faia i ai galuega fesoasoani, peitai e le i manuia ia ma maliu ai lava i lea nofoaga. Fai mai talu ona amata mai le tau mafanafana, ua toa-11 tagata ua malelemo i matafaga i Niu Sauelese o lo o faia suesuega a leoleo i nei faalavelave. O tala ia le Radio Samoa mai Ausetalia ua lau faafofoga mai lenei aso Tofi, feiloai foi ia taeao i se isi faaopoopoga. Soifua.